Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆t ƀôn sang. Tơlơi pơdŏng đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai ñu brơi. Grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆n thơ đĭ yua kơ Yuan. Tơlơi ñu djik djak, ñu mưč mač, mơi lŏm ta ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ mơi huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi tơmô tơm mă krư̆ Yuan ah, mơi tơmô tơm dŏ ƀơi lŏn Yuan ah. Yuan dŏ lŏn ala mơi, yua kơ anŭn mơi thơ rĭm dah đĭ, dah ñu lĕ djŏp nŏng ta tơlơi ñu djik djak kơ mơi, dah ñu mưč mač, mơi mơ̆ huĭ ah. Anŭn mơi huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ mơi thâo krăl kơ mơi mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ anŭn sui laih. Yuan trŭn nao tăm mơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ tơlơi blah ngă mơ̆ng đưm đă tui anŭn. Ƀu thâo mơ̆ng tui ñu dŏ anŭn. Tăm tơ truh ƀơ tring kơ krong pa anŭn. Tăm mơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tăm ƀai tăm čin anai, mơ̆ Yuan. Mơ̆ ƀĕ tŭ tlâo pă čô. Mơ̆ng anŭn lâo tui anŭn mơ̆ pă čô, ñu đòi kăn sin, si krem, kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ brơi nao tơkŏ čơdrông mơi lĕ anŭn. Klâo puih mi gơ̆ tơ anŭn, stang mi gơ̆ sô laih tơ anŭn. Kâo gơ̆ tơm kĕ mơ̆ kâo nao đĭ kơ kơnong anŭn. Ka tơƀuh tơm sa čô Yuan anŭn. Čơdrông ƀak gơ̆, čơdrông soi ngă đưm lâo tui mi dŏ tơ anŭn. Anŭn pŏng dih rô lĕ ñu dăp keo, ñu wă keo kơpal, kơpal anŭn ñu dăp, dăp mơ̆ng yŭ. Kơ anŭn soi gơ̆ kiăng. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ kâo, kâo thâo ƀuh, kâo thâo hluh, mơ̆ng kâo tơlơi hrơi, kâo tơkeng, mĕ ama kâo tơkeng, kâo prŏng, kâo thâo min, thâo ƀuh kah ƀuh Yuan anai anŭn. Kâo yua kĕ mơ̆ tơ tui ama kâo. Hlăk anŭn, tơm hlăk anŭn lĕ kơ phi trit yơh kơ anŭn. Đa tơlơi pôm truh, đa anai dih. Tơm ƀu lĕ ôh kăn ta hŏ, kăn čreh ta, kăn čep, kăn kơdua ta, đưm lâo dih, kăn čep ƀơ̆ng. Dah lŏm nŏng ta, kơ pai mơja kơ dŏ pơ sang pơ ƀôn yơh. Hrăm pô yơh. Tơ Yuan nao anai. Anŭn ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, jin hơdang yơh kơ ƀuh ayŏng adơi, rai abih yơh, Yuan ngă. Anai tơlơi mơi kơ ƀuh anŭn wơ̆t kơ yơh tơlơi ƀơ gah anŭn tring, kơ ƀơ brơi kơ prŏng kơ nao ƀơ gah čreo anŭn mơsĕ mơ̆n. Kơ ƀing mơ̆ng anŭn Yuan lĕ ngă kơ ƀing mơ̆ng ñu lĕ hĭ anai anŭn. Hlăk lâo kơ tơmô čơdrông ôh tơ anŭn. Kơ đĭ kơ anŭn. Lĕ anŭn kơ găn, kơ ngă lơkĭ, kơ đĭ kơ tua đing dih đing anai. Tơ Yuan trŭn anai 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 ngă, Yuan klĕ anŭn čơdrông kơ ƀing mơ̆ng anŭn. Lĕ kua ƀôn brơi đĭ yơh, ngă sang să, lĕ ngă sang să anai, tŭ anŭn Yuan yơh, ƀôn tơkhĕ dŏ hĭ anai anŭn. Ƀôn tơkhĕ anŭn lĕ, ƀing hrơi mơ̆ng yŭ dih mơ̆n, ñu pôh đĭ mơ̆n anŭn. Ƀơi anŭn dŏ lĕ, dŏ đing kơ anŭn ƀôn pôh ƀôn păn ñu phă pơm tao hĭ anai anŭn. Pơ tơ hĭ anai tơ ngă lĕ, mơ̆ Yuan. Ƀôn tơkhĕ dŏ mơ̆ ñu tui anai dŏ. Ƀuh yơh, ƀôn tơkhĕ anai, ƀơi dŏ dŏ đing anai dŏ. Anŭn ƀôn tơkhĕ, ƀôn bĕ, ƀôn ƀlanh kơ čĕ anŭn. Kâo thâo biă plơi ƀôn anŭn. Ƀôn ƀlanh, ƀôn bĕ, ƀôn tôl, ƀôn brơi anŭn. Nao plơi pa thâo yơh. Ƀôn kơtiam, ƀôn plơi kơtê. Ƀơ čư̆ gah anŭn. Ƀơi anŭn anŭn ƀing Trung Quốc tŭ phă pơm tao hĭ anai anŭn. Čư̆ tơ nao meo anŭn. Hĭ anai yơh Trung Quốc khuer anŭn ƀăng anŭn. Hlơi sĭ, Yuan klin hlơi sĭ, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai anăk plơi pla ƀôn sang ta, anăk Jrai pia ta tŭ ngă măm dê, ƀuh hĭ anai đĭ anŭn ƀơ čư̆ anŭn. Hlăk lâo ka tơmô Jrai ta đĭ ngă jah ma ƀơ čư̆ pơm tao mơ̆n anŭn. Tơ rai anai mơ̆ Yuan anai ngă. Jrai ta jah truh ƀơi ê tôl ƀơi anŭn. Čĕ ƀah čơngao dih yơh, đa kua ƀơi dih lah, hlâo ê tôl dih anŭn. Lĕ mơ̆ ƀôn ƀâo dih anŭn, lĕ trŭn anŭn dih anŭn, đĭ anŭn abih dih, kơ ƀuh. Tơ Yuan nao anai kơ rai abih, rai čư̆, rai ê, rai keo, rai pơtao, rai čuah, rai anăk mơnuih yơh, Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kơ tơlơi thơr anai, tơlơi mơi kơ ƀu dưi ôh, thơr nao yơh kơ ayŏng adơi ta, kơ ƀôn sang ta, brơi ta thâo krăn ta mơnuih pô lŏn ala tơ anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, mơ̆ng hing lĕ plơi pa, plơi pa yơh kơtang. Ngă kơ mơnuih lĕ. Tơ Yuan trŭn anai ngă lĕ. Yuan trŭn anai dŏ sĭ pơkuan pơƀôn pơplai anai, pơkhĭn ngă ôh kơ Yuan. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih mơ̆ng lăng dŏp đưm mơ̆ pơ plơi anai, plơi dih, ƀôn dih, ƀôn kam kon. Ngă lĕ kơ mơnuih, tơ Yuan trŭn anai ngă lĕ, ƀu ngă ôh kơ Yuan ngă dăng ta yơh. Krăp. Dram gơnam dŏp, dram gơnam ta yơh. Pô Yuan trŭn anai pơrai anai phă, anai sĭ anăk plơi pla ta. Gah plơi pa pô ƀu ngă lĕ. Tơ ƀuh tơ, thâo mơ̆ tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng kơ thơr anŭn, brơi kơ ta thâo min, lĕ anŭn ta thâo khăp kơ dăng ta, lăng kơ dăng ta. Ƀuh lăng anŭn, čư̆ anŭn, čư̆ pah anai, ăn sĕ mơ̆n. Anăk Jrai ƀe ta lăng anŭn ƀôn rơ̆ng đĭ anŭn ƀơ čư̆ anai ngă ma, ngă mơti, anai ƀơi lăm anai abih kơ Yuan. Anai Yuan đĭ anŭn ƀơ čư̆ dih kiăng sang prŏng mơ̆n lăng ƀôn čư̆ anŭn. Lăng thăk đă yơh lĕ anŭn. Tơ ƀuh tơ Yuan anai čơkăn, čơkăn kŏ, čơkăn tlôn đah abih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ lăng dih pô, ih nao ƀơ ê, lĕ ê ñu mơ̆n. Ih nao ƀơ čư̆, lĕ čư̆ ñu mơ̆n. Ih nao ƀơ rơ̆ng ñu, lĕ rơ̆ng ñu dong lah, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơpĭn ñu pin lŏn, lŏn ñu nao dŏp, lŏn ala ta, dŏ mơ̆n anŭn pơdjai ta, krư̆ ta. prai ta. Dăm lĕ anăk Jrai ta kơ lĕ tuyên truyền. Pĭt tuyên truyền, pĭt nao mă Hà Nội ayŏng adơi ƀôn sang. Pĭt mơ̆n nao mă krư̆ ñu hơi, Yuan ñu hơi. Ñu hơi trŭn anŭn anŭn ñu čang dŏp ta, ñu mă sĭ anăk plơi pla ta pơ Arab Saudi. Anăk Jrai ƀe ta dŏ ƀơi lŏn ala anai ngă. Ñu tlao jrao Covid. Laih anŭn ƀing anăk met wa ta đa ƀing kơpê ten đa anai dih anŭn. Lĕ anăk đa djai hĭ đa. Đa hơt hĭ đa. Ih ƀuh yơh, anăk Jrai ƀe ta tơkeng đưm đă. Tơkeng anăk mơ̆ năm čô anŭn lĕ anăk Jrai ƀe ta tơkeng lu. Pô Yuan ñu anai nao pŏk ƀơi lŏn ala ta hlơi tơkeng lu ñu tơ ƀôn sang. Ƀu Yuan klei anŭn dêh. Ih ƀuh Yuan nao pơrai čang lui djuai ania ta. Čang lui gŏp nôi jăt pôl ta. Yuan ngă lu mơta yơh kơ ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta. Anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo lu ôh. Ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ dơ̆ng, lĕ ƀut tơlơi đaŏ ñu dơ̆ng ƀu, đuaĭ tui ñu dơ̆ng ƀu. Anai mơi ƀuh hling hlang ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo tui kâo hmư̆ anŭn kâo hră kâo thâo, čơ a čơ ê kâo thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm kâo tui kâo hmư̆ met wa ơi yă kâo pơtô tơlơi pơhiăp anai lŏ đưm dih. Ñu lĕ tơlơi rŭng răng, tơlơi lu, tơlơi blah ngă anai lu hơjan ñu lĕ. Anŏ čar anai hil čar dih, čar dih hil čar anŭn, khua dih, čar dih. Ñu lĕ laih tơnăn ta, ñu lĕ Ơi Adai trŭn hai, Khua Yang Yêsu trŭn hai. Ih ƀuh yơh anai anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi rŭng răng. Lŏn lŏn tơpơ̆ lĕ dih, abih Yuan mă, abih Yuan krư̆, abih Yuan djai. Pô lŏn ala anŭn, čar dih mơ̆ hing čar ih ƀuh, tar ƀar rŏng lŏn ala lĕ. Anai truh anŏ Nga, laih anŭn Israel, ih ƀuh yơh. Đe truh lŏn ala ta yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pŭ, kơthel ih ƀuh yơh, lip abih laih lŏn ala ta. Anai tơlơi, anai tơlơi mơi pơthưr đĭ, mơi pơthâo ayŏng adơi, mơi ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ mơi pơthưr, pơthưr abih bang ayŏng adơi met wa ta, anăk plơi pla ƀôn sang ta. Thâo khăp dơ̆ng ta, čơlăng dơ̆ng ta. Đưm hlâo dih hơpuh hơpuai mơ̆n, thâo pĕ phe ƀơ̆ng, thâo khăp. Pơ rai anai lĕ hmâo sai huă hmâo dih đĭ lĕ, ƀơ̆ng pơhil pơnač dơ̆ng ta lĕ. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi hmâo sai huă lĕ. Pơkĕ pơlun yơh, pơnač yơh, ƀơ̆ng ê, pơnač ƀơ̆ng blan, ƀơ̆ng thun yơh. Wơ̆m gih dŏ tơdah lĕ, tơlơi anŭn anŭn, ƀu tơlơi ê mơnuih ăn sĕ mơ̆ dŏ ung mô̆, tơdah lĕ, đĭ dŏ sang, tơdah hmâo bruă anai dih. Mơ̆ lĕ čô hmâo bruă anai čô hrơi anai, pô anai hmâo prăk nao. Mơ̆ gih pô dih ƀu hmâo prăk ôh, ƀu hmâo pơnam anŭn mlâo yơh, pô anŭn ñu hmâo prăk nao, kâo ƀu hmâo anai čim nao. Ƀĕ čô dơ̆ng kâo nao kơ ñu, ñu ƀu nao ôh kâo ih. Anŭn dơ̆ng yơh, čô ƀĕ pơnač yơh, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh, pơnač pơruă. Tơdah ta rai hmâo prăk anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah rai hmâo dih anai yơh. Tơdah ta rai, yơh tơlơi rai hmâo dih, hmâo prăk kơ. Hmâo Yuan klin trŭn anai yơh, pơm čao, pơm čôt. Yuan yơh kơ čere ta, Yuan yơh phă roi ta. Yuan yơh pơm kah ană phe djuai, kah ană phe phung ta. Ih ƀuh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh Yuan pŏk hĭ anai, ƀuh Yuan ngă hĭ anai. Ih ƀuh ñu ta ngă hma ăt msĕ mơ̆n lah. Ih ƀuh mơ̆ ta ngă hma tơm ih ƀu thâo hlô. Ih ngă hma anai mơ̆n prăk 1 triệu. Ñu tĭng kơ ih 10 triệu dih thun dua. Ih mơ̆n 20 triệu, 70 triệu dih. Ih ƀuh ih mơ̆n mơ̆ tơlơi ih thâo yơh. Mơ̆ lĕ ƀu hmâo 70 triệu dih ngă. Ñu nao mă ih hma ih thuê ih pơm kon, sĭ ih pơm kon yơh. Ih ƀuh ƀing Yuan dŏ pơ dih ƀing Nguyệt hơi. Ƀing Mỹ Vương hơi. Ƀing nô, ƀing Ma Nhai hơi, ƀing Luân hơi, ƀuh yơh, Yuan ngă ta. Ƀing Ma Hanh hơi. Yuan pơkŏ ƀing Ma Bi, Ma Bi pơčơnuă ñu yơh. Đăm ƀôn čik dơ̆ng mơ̆ ma anŭn mơ̆ lih hĭ Yuan dơ̆ng yơh. Yuan ngă lĕ kơ Jrai ƀe ta. Mă lĕ lŏn hma ih djru anŭn. Čuh lơmô ƀơi. Ma Bi lih ƀu nao ih tĭ anŭn. Ih tĭ ƀơi mă hĭ hma. Lơham tơm mlŭk mơ̆ ngă anai hĭ hlao mơtam yơh. Hmâo hĭ tui yơh. Anai yơh ƀôn sang ta kơ lih lĕ. Yuan pơdjai ta lĕ, Yuan pơrai ta lih lơmô tơ. Kơ lĕ, ƀu met wa ta hmâo, ayŏng adơi ta ƀu dih. Mĕ ama ta anŭn kơ tơkeng kơ ta, ƀu lih mĕ ta. Ƀu lih ayŏng ta thâo ƀă ta anŭn. Lih kra anŭn. Lih Yuan anŭn. Ih ƀuh gĕñ ƀơi Yuan brơi ƀơi lŏn Yuan dŏ, Yuan dơ̆ng pơrai ta dơ̆ng. Yuan dơ̆ng tĭng lai kơ ta dơ̆ng. Kơ ƀing Yuan anŭn đóng thuế kơ ta, Yuan trŭn lŏn ala ta. Hmâo đóng thuế ôh. Yuan nao ngă kơ ƀôn sang ta, nao pơdjai met wa ayŏng adơi ta, nao pơrai čư̆ seng kreng tâo ta. Ih ƀuh, lŏn anŭn, nô, jơnum kâo treo nô. Hĭ anai, anai ngă lĕ. Ngă jơnum kâo treo lĕ ƀơi lŏn pơčuah nô. Lĕ čuah ñu nô yơh, ƀôn sang kơ lĕ sŭk. Ƀing ih Thanh, ƀing ih Long, ih Quyết hơi. Ih ƀuh, ih ƀuh anai. Ngă nô công an. Ƀing mrâo anai mơ̆ Yuan, ƀing tơdet anŭn. Ƀing tha ta đưm đưm, ƀing Gia Lang, ƀing thâo phat kơđi, ƀu plơi. Huĭ ih ƀing yơh, ƀu khĭn lĕ ôh, ŏng mrâo anai, ƀing ŏng thâo tơnai, ŏng lŏn ala ŏng tơnai. Kơ tui hră ar ŏng năm anai ŏng hĭ tơnai. Ƀu hmâo thâo ta anai lĕ ñu anŭn. Mơ̆ hĭ Yuan yơh, ƀu huĭ yơh lui lĕ. Mơ̆ mă čô ngă čô tĭk ngă bruă pơ să công an să anŭn. Mơ̆ hĭ jang anai, jang anai ƀơ̆ng prăk Yuan kơ ñu. Čem mơ̆ čem anăk ñu. Pơ ta mơ̆ hĭ tơm ta. Pơdjai ƀôn sang ta ta. Gah mơ̆ pô anai lĕ, pô anai kiăng, pô anai djru. Tơlơi anŭn mơ̆n thâo đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ta hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Brơi ta gum gôp lăng ta, djru lăng ta. Đăm mơ̆ Yuan, Yuan ta mơnơ̆ng ta. Yuan nong čôt čao ta. Mơ̆n anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ƀôn sang đĭ, tơlơi abih bang tơlơi thơ anai ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing lŏn. Tơdah ƀing ih ƀu thâo, ƀing ih mă rup ñu hơi čŭp, kuai ñu hơi, ih dŏ kuai ih čŭp ih gơ̆ anai. Tơlơi anŭn mơ̆ čeh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n tơdah ƀing ƀôn thơ đĭ prơ̆ng pơl tlang ƀôn sang ta. Ƀing ih ngă ƀu djơ̆. Mơ̆n anŭn kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ, dŏ hrŏm hơbĭt hăng drơi jan sang pral, ta pơmĭn rơngot ta.